Ramchung ramleng in The Chin Pod rak zoh tawntu nulepa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio hna maw? Tutan cu podcast van chim ka duh i tutan ka chim dingmi hi hlanlio dothlennak le nihin dothlennak timi tlangtar in a si lai i hlanlio dothlennak kan ti tikah khi Mirang hlanlio chan pi an rak dothlennak kha si loin kan Kawlram kong he pehtlai in Kawlram independent a ngah hnu in a chuakmi dothlennak 88 tiang a chuakmi dothlennak khika zawn i tuanbia umtuning kha a tlangpi in kan zoh lai i cule nihin ni kan tuah cuahmahmi a kal cuahmahmi pau dothlennak hi zei bantuk hi dah an i dan, zei bantuk dah an i khah, hei ti bantuk tete kha kan hngalh tawk, kan hmuh tawk tete kha cuai thlai ṭinak, zoh ṭinak kan van ngei hna lai i tuanbia kan chim tikah hin detail ngai in a ni a thla a kum hei ti bantuk kha cipciar te khin kan chim lem la lo. Mah khakha tutan ahcun a tlangpi in a tlangpi tu khan chim khawh kan van zuam lai. Kan ram dothlennak hi zoh usih law, kan ram buainak hi nihin pau dothlennak lawng si loin Kawlram hi kan theih bantukin thongkhat 948 January nili ah khan Mirang uknak in independent kan rak hmu i independent kan hmuh le cangka in U Nu nih parliamentary democracy phung ning in a rak hruai. Kawlram dothlennak hriamtlaih hriamtlai dothlennak kan ti hriamtlai in dothlennak tuah lennat kan ṭawhlai timi hi a ngaingai kan ti si ahcun independent kan ngah hlan ah independent kan ngah hlan ah hin Kawl miphun an rak tuah cang. Mah cucu Mirang dohnak asiloah Japan dohnak ah a rak si. Communist Party, Communist Party of Burma timi kha 1939 August ni 15 ah rak dirh a si i mah cucu tuanbia kan zoh tikah Kawlram ah hin a hmasa bik party a rak si lai tiah zumh a si. Kha lio ah khan Buchaw Aung San te hna, cun tu U Nu hiti te hna, Tekhin Su, Tekhin Tan Thun hei ti bantuk te hna mu. Anmah ṭhirual a rak simi hna nih khan Mirang dohnak asilo Japan dohnak hei ti bantuk ah ralkap an rak sermi hna zong kha ram tahchunnak ah Burma Independent Army BIA hei ti bantuk hei ti bantuk tete hna kha a rak um. Hei chim duhmi cu makha kha a rak um i a hnu ah khan Communist Party of Burma kha an buai caah an buai caah khan phun hi ai ṭhen. Red flag Red flag timi le white flag timi ai ṭhen i Alani Communist Party le Alanphyu Communist Party. Alani Communist Party kha Tikhin Su nih a hruai hna i hriamtlaih in dothlennak kha anmah nih khan an rak tuah. Le independent kan van ngah in U Nu nih ram a van hruai i ram a van hruai le cangka khan buainak kha a rak chuak colh. Atu ka van chimmi Alani Communist Party pawl nih khan an van dohkalh colh le hriamtlaih in dohnak kha an van tuah colh. Cu hnu ah ho nih an van tuah kan ti si ahcun KNU nih an van tuah. Mu Kayin Karen nih an van tuah. Karen an van tuah in Mun nih an van zulh. Mun nih an van tuah in KIA te hna a dangdang Shan ram te hna dothlah khi hriamtlai phu an van dir thluahmah i. Hei chim dum cu Kawlram independent ngah le cangka in hriamtlaih dothlennak lannat kan ṭohlan yi timi kha a rak i thok. Cuticun tuanbia kan zoh tikah tlangpi in thong hnih sorry 1962 ah Ne Win nih nawlngeihnak kha a van lak. Nawlngeihnak hi a laknak a ruang cu kha lio ah buainak kha atu bantukin tapung phun kip an rak thawh tapung hi ti ko selaw mu kha lio i thilum tining ah hriamtlaih dothlennak kha hmunkip ah an rak chuah tikah KNU nih khan Karen pawl nih khan kha lio cozah kha biatak te an rak nawr an rak tei Ingsing Ingsing tiang an rak nawr khawh. Cu lio ahcun U Nu cozah cu Yankung a sui ah ti tiang khan an rak ti. A ruang cu a tangmi ram vialte kha ka dang vialte kha khati hriamtlaih dothlennak tuahmi Communist Party pawl siseh cun a dangdang hriamtlai phu nih siseh Karen pawl nih siseh an rak lak. Khatin Yankung a sui ah Rengkun cozah ti tiang kha an rak auh. A ruang cu Rengkun te lawng kha Rengkun hmanh ahcun Ingsing kha lio ahcun Ingsing kha an an hmunpi rak si mu. I kha tikah i kha tiang kha an dirhmun kha a rak chia. Asinain KNU kha an sung ṭhan, an sung i a donghnak ahcun uh, Unu cozah nih khan ram pumpi kha a van uk ṭhan. Zei ruang kha kan ti si, zei ruang kha lio khan Karen kha an rak ṭhawng tuk, an rak ṭhawng tuk nain zei ruang thla ing tiang an kai khawh ing tiang kha an phak ko bu ah zei ruang ah dah an sungh ṭhan, zei ruang thla hnu an kir ṭhan. A ruang tampi um kho men. Asinain a biapi bik cu hnulei dirkamhtu a rak ngei lo. Amah lawng a rak si fawinak kan ti. Kha lio hriamtlai phu dangdang zong rak um cang hmanh hna sehlaw hmunkhat te ah i bawm in i ṭanṭi in an rak i pehtlai lo i an rak i dirkamh lo i amah lawng nih Khen Yun am Karen amah lawng nih a rak doh i caan zeimawzat chung hmun zeimawzat tiang cu teinak hmu ko hmanh sehlaw a donghnak ahcun amah kha a sungmi dirhmun ah khan a phan ṭhan. Tutan zong ah hin he kan doh cio kan kah cio i dothlennak a tuahmi dihlak hi ṭha tein i pehtlaihnak, i sengtlaihnak, i dirkamhnak um lo ahcun phu khat lawng nih teinak hmu hmanh sehlaw sau a nguh lai lo. Tahchunhnak ah KIA nih amah lawng ṭhawng ngai ko hmanh seh, doh ko hmanh seh, Kachin ramkulh dihlak hi zalen lakin tuah ko tuah kho ko hmanh sehlaw, ka dang hmun dang ah mipi ralkap an sungh ṭung ahcun sau a nguh lai lo. Cu bantukin AA zong si ko, cu bantukin Chin ramkulh zong si ko. Khakha tuanbia kan rak ton cangmi si. Cucaah cu a biapimi cu teinak kan hmuhmi hi a hmunh khawh nakhnga asilo Kawlram pumpi dihlak in kan zalen i kan duhmi zauk phung taktak kan phak khawh nakhnga ding caah hin phu khat lawng ṭhawn, phu khat lawng nih teinak hmuh timi kha sau a nguh lo. Kan dihlak in kan i sengtlaih, kan i pehtlaih, kan i dirkamh cio ah khan a fekmi teinak, a hmunmi teinak hmuh khawh a si timi kha tuanbia ah khan fiang tein a lang. Cuticun hei zoh u sih law tuanbia a van kal i Bucho Aung San nih Bucho Aung San tlawmpal te van chim ta ning law Bucho Aung San nih hin independent ngah khawhnak ding caah he a rak i zuam i mah hlan i an rak dirhmi Communist Party an ngai cu Communist Party hi a dirhtu Bu Aung San hai tel cho van pial ta bia lam phan te van pial ta ning law Kawl catial catial tu min ka van philh cang Kawl miphun si e thiam sang pakhan ca rak tial mi Bu Aung San hi tuan te ah thi hlah selaw Kawlram hi communist ram ah kan cang me kan communist ram kan si men lai ti a rak ti. A ruang cu Bu Aung San hi communist e, policy communist muara ti pawl kha mu a uar ngai mi le a tlaihchan ngai mi si. Communist ca zong tampi rak rel Mark Mark Lenin hei ti bantuk te hna communist hruaitu pawl i an catial mi le an cawnpiaknak kha tampi a rak relmi le a rak relmi tekhin su tekhin tan thun hei ti bantuk te hna Japan i ral doh cawn a rak kalmi Yebo Tongchet Un hei ti bantuk pawl kha khata khan amah chan lio ah khan a rak lar ngai ngaimi communist cawnpiaknak uknak zulhphung kha a rak lar ngai. Bucho Aung San zong kha Communist Party of Burma dirhtu ah khan hruaitu pakhat a rak i tel ve. Founder pakhat a rak si ve. E a ngai kan ti si ahcun Mirang doh dingah Mirang doh dingah ralkap raldoh cawn a hau ti kha a rak theih tikah ralkap sernak ding ahcun a tlangpi tal in ralkap training kai hau. Cu ralkap training kai ding ahcun Butchaw Aung San nih ai thawh riangmang le ahodah a panh hmasa kan ti si ahcun Tuluk Tuluk Communist Party pawl, Communist ralkap pawl kha a rak panh hmasa mi hna si. Asinain lampi ah a tlam a tlin lo caah khan Tuluk Communist ralkap pawl sinah phan hmasa lo, phan manh loin Japan lei tu ah ai mer i Japan tu a va phan. Cun a hong tlung i Japan a rak tlung i hawi a sawm hna, a thli tein hawi a sawm hna caah Japan ah khan an kal ṭhan. Japan nih khan ralkap thiamnak raldoh kha a cawnter hna, training a pek hna i mah te khan a hong kai. A hong phan i cucu Mirang dohnak lawng ah hmang loin a hnu ahcun Japan an chimhmi raldoh fimthiamnak ah Japan dohnak lila zong khan a hman ṭhan. Butchaw Aung San nih khi zei kan ti la a thinlung put a lungput le kalphung hi theih a har ngai. Kha lio dirhmun ah khan mu le mah kha cu ka chim duhmi si lo caah hei lent ta ko usih law. Kai chim duh Butchaw Aung San kha khat ah khan communist kalphung kha a rak uar ngaimi asinain independent hmuh hlan ah khan a thi. Misual hna kut in a thi tikah rian a rak lim rih lomi tampi kha kha lio i phahsah pha hlah AFPFL timi a phoihchohpi mu mah mah hruaitu rak simi U Nu cungah khan rian a tangmi vialte kha ai khing i an U Nu nih khan Buchoh nih a rak lim ta lomi rian vialte kha a van lim i independent kha kan lak. Angai cun a ciasa kan um viar cang. A ciasa kan um viar cang mi kha ma kha U Nu nih khan hei tlamtlinter bia kha si. I khatar tapung van tho tikah kha ram a kha van buai i thong 1958 ah U Nu nih khan a ram a buai tuk kuk khawh ti lo caah a ti i kha lio ralbawi ngan bik simi Ne Win sin ah khan uknak kha chikkhat ca a rak pek. Cucu Ingsong Asuya Ingsong Asuya kan rak timi kha inn hngak cozah kan timi kha a si. Kum hnih chung kum hnih chung kha a van uk i cu hnu ahcun 1960 ah 60 ah khan U Nu sin ah uknak kha a pek ṭhan. A pek ṭhan nain uktu si nawlngeitu si a thawtnamnak a tep cangmi Ne Win nih khan 1962 March thla ni hnih ah nawlngeihnak kha a lak a lakmi kha si. Khat khan cun ramchung khan dothlennak e hriamtlaih dothlennak timi kha a karh chin vima a karh chin vima. Khat khan van kal van kal van kal i 88 88 buainak kha a van chuak. 88 buainak a van chuah hnu ah CNF CNA te in hang chuak cun All Burma Students All Burma All Burma Student Democratic Front timi zong kha a rak chuahnak si. Mah pawl kha ai a rak chuakmi pawl mu. Le hei chim duhmi cu mah hlan i dothlennak hlan lio dothlennak ti ko si law hlan lio dothlennak a tuanbia kan zoh si ahcun a tlangpi in kum 70 leng kum 70 leng chungah hin zeiruang thla hlawhtlinnak an rak hmuh lo. Atu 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 lio dothlennak kan tuahmi hi zei he dah ai dannak? Ai dannak cu tampi um. Ai dannak tampi um. A ruang cu chan ai thleng i thil sining minung khuaruah ning kan hmanmi thilri hei ti bantuk tampi ai thleng cang. Atu cu atu kan chan cu information technology chan IT chan a si caah khan kha lio i thil sining hi tampi ai dangmi cu um. Asinain cawnnak kan lak khawh dingmi cu hlanlio dothlennak kong kan zoh tikah khan anmah cio tein an rak tuah. A ngaingai kan ti si ahcun KNU siseh, cun Granny pawl zong si hna seh, KIA Moon zong siseh, cun CNF CNA lila zong siseh, a dangdang zong si hna sehlaw, dothlennak mah kum tampi an rak kalpi cang zei ruang thla pakhat hmanh an hlawh a rak tlin lo kan ti si ahcun hmunkhat te ah Tatpawng suh timi ṭangṭi ralkap phu kha an ser khawh lo caah a si. Ser cu an i tim lengmang nain an ser kho lo. Cun ramkhel lei ahcun ramkhel lei i hawikomhnak bu tampi an rak ser khawh. Ramkhel lei hnatlaknak te hna zong tampi an rak ser khawh. Asinain ralkap ah raldohnak lei ah khan ṭangṭi ralkap phu, ṭangṭi ralkap timi kha an ser khawh lo caah anmah cio tein an rak doh i anmah cio tein an rak kal i ram pumpi zalennak le luatnak ding ca kha tuak loin anmah ca ṭhatnak, anmah ca hlawknak a si ahcun tiin cheukhat nih an doh lio ah cheukhat nih remdaihnak an rak tuah. I khat khan cheukhat nih remdaihnak an tuah lio cheukhat nih an rak doh. I khat khan anmah le duh cio anmah le dirhmun cio khan dothlennak kha an rak tuah i an rak kal tikah khan an duh ningin teinak an hmu kho lo. An duh ningin hma a rak kal kho lo. Cucaah cun an miakmi cu an miakmi cu sungh zatlaknak lawng kha si ko. Harnak tampi an rak tong, buainak tampi an rak tong. A kum a tam rup in zeiruang thla teinak an hmuh lo, zeiruang thla hlawknak an hmuh lo. An doh maw, an doh ve ko. Meithal an puah maw, an puah ve ko. Asinain zeiruang thla kum sawm kum sawm kum 70 tiang ai kan ti se vawlei cung ah hin lenak kan ṭawl hai yi mu hriamtlaih in dothlennak tuahmi tuanbia hi vawlei cung zoh tik khan kan ram hi a sau bikmi si cu kan ram hi a sau bikmi tuanbia a ngeimi kan si dothlennak ah mu le mah vialte kha a ngai kan ti se kha kha tlangcung hriam hriamtlai phu vialte kha i fonh kho hna seh law zeitluk in dah an thazaang a ṭhawn lai zeitluk in dah ralkap thazaang hriamnam thazaang in mu an rak ṭhawn a ṭhawng tuk dingmi kha an rak si nain mah kha an rak ser kho lo i anmah ca hlawknak a si paoh ahcun anmah ca ṭhatnak si paoh ahcun KIA nih amah ca hlawknak ding si ahcun remdaihnak a tuah. KNU amah ca hlawknak ding remdaihnak tuah. Hiti bantuk khan mah le cang ai khorh cio kha an rak kal tikah khan zeihmanh a result ṭhami um kho lo. Cucu nihin ah hin kha hlan lio dothlennak kan rak tonmi thil kha nihin ah hin cawnnak kan lak ding a biapi ngai. AA zong an ṭhawng ngai ko lai. Atu ah PDF pawl zong an ṭhawng ngai ko lai. NUG tang ummi zong siseh, um lomi zong si hna seh, ṭhawng ngai ko lai. Ṭha tein cu pawl cu uh, i pehtlaih in i sengtlaih in ṭangṭi ralkap phu ser khawh lo mah le hmunhma cio te lawngah rak kah rak doh teinak rak hmuh timi hi sau a nguh bal lo. Atu Chinram ah ngai kan ti ko cu Chinram ah hin tam deuh a zalen cang kan ti nain kan tha ngam maw ngam lo kan za long maw zolh a long hlei lo zei ruang thla kan ti siah cun a hrampi ah a hrampi an sung rih lo caah zeitik paoh ah cung bom a kan thlak hriam a kan kah khawh timi ruahnak lungput kha mipi thinlung chungah a um. Cucaah cu a biapi mi cu a biapi mi cu zeidah a si ti si ahcun kanmah kan hmunhma lawngah kanmah kan hmunhma lawng a zalenmi le kanmah kan hmunhma lawng teinak kan hmuhmi kha i uanpi ding cu a si nain sau a nguh lo ti kha kan philh lo. Kha. Atu an ṭha tein zoh hmanh usih law tutan ah hin ka bia he ai pehtlaih ca ka van chim chih lai i AA nih hin ai pelhmi thil pathum um. Ai pelhmi thil pathum um. Cucu zeidah a si timi kha kan zoh lai. Pakhatnak ah zeithla ai palh kan ti si ahcun AA nih ai palhmi hi NUG he pehtlaihnak a tuah duh lo. NUG cu zeitluk a thazaang a dah khi a chambaunak a vum hmanh ah Kawlram pumpi huap in tutan dothlennak ah main actor si mu a biapi ngaingai mi suttung pakhat a si. Caan karlak cozah a si. Cucu NUG he i pehtlaih duh lo riangmang in anmah Kawl PDF, Kawl PDF pawl a simi BPLA, BNRA hei ti bantuk, Zo Army, Zo PDF hei ti bantuk, Makuai ramṭhen chung i ummi uh, Pahkahphah mupi ralkap cheukhat hei ti bantuk he a pehtlaih hna, a bawmh hna, training a pek hna. Mah a pehtlaihmi vialte kha NUG tangah a um lomi lawngte an si. Khan nih khan zeidah chuahpi kan ti si ahcun NUG tangah PDF zate dihlak i lungrual kho lo dingin Chains of Command COC tangah NUG tang i COC tang ah um kho lo ding in a ṭhenṭhek hna, a buai hna. AA nih hin khate khan PDF pakhat pahnih te kha si loin NUG he ṭha tein atu CNF le KIA bantukin K3 si hi ti bantuk ah khan ṭha tein NUG he pehtlaihnak ngei hnatlaknak ngei ve sehlaw mah cucu AA caah a him deuhmi le a ṭha deuhmi thil a si. Asinain cu a tuah duh lo. Asinain amah AA caah a biapi ngaingaimi ṭhohpuh lancawng, ṭhohpuh lancawng a simi phurhthiarnak lampi a simi Makuai. Makuai cu NUG nih an control mi a si. Cucaah khika hrawnghrang khi Jakhan he van daih deuh an ramri hrawnghrang kha mu AA nih he kahdohnak a tuahmi khi ngai kan ti si ahcun khika ummi pawl khi a dawt hna caah a zawnruah hna caah a si lo. Voikhat ka rak chim cang. Zeiruang dah a doh khika hrawng khan kahdohnak a tuah. Amah amah caah a him lai ka phurhthiar phurhthiarnak lampi caah ong seh him seh ti a duh caah khan si. Asinain khika a country ka pawl a control tu NUG he cun pehtlaihnak a tuah duh fawn lo. Ai cu NUG he ṭha tein pehtlaihnak duh tuah sehlaw a ṭhawn zong a ṭhawng deuh lai i a caah himnak zong a um deuh lai. Pakhatnak ai pelhmi cu cucu si tiah ka ruah. Pahnihnak ah cun kan theih bantukin CNF CNA he biaruah duh lo, chawnh duh lo riangmang in CNF CNA a huami, a duh lomi pawl he a lem hna i hriamnam a bawmh hna, ralkap training a hei pek thulh hna, ral a hei dohpi pah thulh hna. Mah ai pelh bakmi si. A donghnak ah cun CNF CNA hi a donghnak bik i laireltu asiloah a surlu tlaitu hi hnu hmailei ahcun a si te thotho lai. Cucaah cun khi Palewa hrawnghrang le khika ramri hrawnghrang i a himnak ding caah khika lei ah buaitu hnanoktu an neih lonak ding caah hauhruang ai sermi CB hna hmang in hauhruang ai sermi pawl khi sau a nguh ding si lo. Sau a nguh ding si la lo i nikhat khat ahcun a rawk te le khi a hauhruang khi a rawk lai. CDF Matupi zeitluk in dah an buai mu? MDF zeitluk in dah a tizam mi an tam. CDF Matupi chung zeitluk in dah a tlizam mi an tam. CNDF kan theih cang. CDF Kanpalet zei huhan si fawn lo. A biapi mi cu CDF Mindat lawng si. A chim duhmi cu kha hauhruang ai sermi pawl khi sau a nguh lo dingmi pawl an si. Kha pi kha, mah hna khi si lo in CNF CNA he ṭha tein pehtlaihnak ngei sehlaw kha Palawa zong hi Palawa kong zong ṭha tein biaruahnak nei hna sehlaw khuakhan lairel ning lam a um kho dingmi a si ko. Asinain cucu duh lo riangmang in CNF CNA a huami vialte kha he a auh hna at pei hna i a pehtlaih hna hriamnam a bawmh hna hauhruang a hmen hna. Cucu ai pelhmi si hmailei a caah a him lo takmi si. Mah nak cha khan CNF CNA ṭha tein pehtlaihnak hnatlaknak ngei hna sehlaw a ca a ṭha deuh tukmi si. Cun tlangcung hriamtlai phu dang hna he pehtlaihnak pakhat hmanh an tuah kho lo i amah he ziaza ai khatmi MNDAA le TNLA pawl he lawng pehtlaihnak a tuah khomi si. Chikkhat cu ṭhawng ngai hmanh sehlaw kiangkap ah dirkamhtu le bawmtu ṭha an um lo si ahcun hlanlio KN Ingsing tiang a rak la khomi KNU dirhmun ah an phan lai lo ti a chim awk ṭha lo. Cucu ai palh ngaimi tiah ka chim duhmi cu hmunkhat te ah ṭanṭi lo i dirkamh cio lo si ahcun teinak kan hmuhmi cio hi zei huaha si te lai lo cu. Zei huaha si te lai lo ti kha atu ah hin a van lang pah thluahmah. Zeitindah a langh kan ti si ahcun ralhrang nih an lak ciami hmun pei hi tu hi an van nor cuahmah i cheukhat an lak ṭhan cangmi zong um pah len cang cu. Kan lak cang, kan uk cang kan timi hmun zong a duh paoh in bom a thlak. Inn le lo an rawk ṭhiamṭhiam, mipi an thi ṭhiamṭhiam. Ngakchia nu lo an thi ṭhiamṭhiam. Ral an zaam ṭhiamṭhiam. Cucaah cun kanmah cio te kan rak cawlcanghmi hi sau a nguh lo ee. Ralkap ṭangṭi phu ser in asiloah kanmah le umnak cio te lawng ah silon ṭha tein pehtlaihnak neih ah khan cun kan fek fuan lai. Teinak kan hmuhmi zong a him lai. Tahchunhnak ah khin AA nih khin a Palewa hi kan uk lo kan Palewa hi kan uk lo si ahcun kanmah yakhan ca pei a him lo cu ti an ruah si ahcun CNF CNA he ṭha tein khi kong ah khin biaceih khuakhannak nei hna sehlaw zeitluk in dah a ṭhat. Cucu duh lo riangmang CNF CNA a huami tu he a va cawm na a va a va i zuat hna cu. Cikhat cu hau hruang a hman khawh men hna lai nain sau a nguh lo ding lawng tein sau nguh lo ding lawng te ramdang ka ramdang in bawmhnak um lo ahcun khika ah khin ha mipi an kholh hna lai, vok tho an ti hna, ar tho an ti hna lai, facang tho an ti hna lai, mipi nih an cat lai lo, sau an dir kho lai lo. E cucaah cun hlanlio dothlennak hi an rak ton cangmi thil kha a tlangpi in kan zoh tik hmanh a fiang te lang. Cu thil kha nihin zongah kan ton ṭhan lonak ding caah hin zei ruangah thlo kan hruaitu hna nih hin cawnnak hi an na lak duh hnga lo. An theih lo cu si lai lo si kho. Kanmah nak kan tuanbia thil sining a thei deuhmi lawng te an si. Kha vialte kha zei ruang thla cawnnak na lak duh hnga lo. CNF CNA lawng ka ti lo, CDF zate, PDF zate. Cucaah cun kei cu ka ruah ka ti lengmang mi cu atu bantuk in kan kal ko si ah khan cun kan dothlennak a hrulh hram hrulh hram. Atu teinak kan hmuh ko cu teh, ralhrang cu an sung cuahmah ko cu teh kan ti men lai. Na ruah ning bang na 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 chim ning bang khan na ruah ning bang khan thil a kal te lai lo. Zom han u, atu ning kan kal si ahcun kum khat a rau lai lo, thil sining hi ai thleng lai. Ai thleng viar te lai. Atu thimnak a tuah ding kan kham lai cu kha bangin timi zong an kham kho lai lo. Atu ning si ahcun an kham kho lai lo. Vote pe hlah u, mipi nih vote rak pe hlah u an ti, vote an pek lo zong ah a kher lo. Vote kha an pek ning a dik le dik lo zong khel, aho nih an pek pek lo zong kher lem lai lo. Thimnak ka tuah timi kha ni ca cu a za. Thimnak ka tuah vote cu zat ka hmuh ti kha vote cu a zei a duh te paoh in a tuah ko cang lai. Dik le dik le fel te kha cu i ruah duh hlah usih. Mipi nih vote an pek zong pek lo zong ah zeihmanh a kher lo. Thimnak ka tuah khawh timi kha khi langhter ding kha mu langhter ding kha a ngaih se cu a ca a za cangmi. Cucaah cun thimnak zong he kan kan doh e kan kham lai e vote zong pe hlah u e timi hi zeihmanh khi san a tlai lo. Sullam sullam ngei lomi si. A biapi mi cu kan tei bak kho si ko. Kan tei lo paoh i atu kan kal ko si ahcun thimnak tuah la le tlawmpal lo kan vai vuan ver lai. Cucaah cun u le nau hawi le kam dawt vialte hna ram caah pumpek ding nunnak pek ding in ai pemi ai timmi upat awk an tlak viar. Minung cu a chambau mi an um lai. A zu dingmi zong an um lai, a fel lomi zong an um kho men. A tlangpin kan zoh si ahcun ram ca an pum an i pek khawhmi le an caan an pek khawhmi kha upat awk an tlak viar. Hi upat awk a tlakmi an na pek chanhnak vialte hi pakpalawng a si sual lai timi phan bikmi cu si. Kan le kan lo a rawhmi nunnak a liammi vialte pakpalawng a si lonak ding caah atu nakin kan i funtom a hau. Kan thinlung put, kan ruahnak kan thlen a hau. Le cucu si AA nih ai palhmi khai tuak u law hmailei ah thil a cang te lai. Mah hlan zong ah ka rak chim cang cu mu. AA hi atu ahcun hero kan ruah hna nain Kawl miphun zong nih Hero an ruah hna nain hmailei cu anmah lila a kaptu an cang, a cang, an cang te lai tiah ka rak chim balmi kha. Nihin ah hin Myu Yan Nawng Ting, Myu Yan Nawng Ting timi nih khan a ca Facebook ah khan a rak ṭial. Cu a rak ṭialmi cu ka rel i tu ka ruahnak pawl kha keimah ka hmuh ning le ka rak theih cia hi ti bantuk pawl te ka van fonh i kan van hrawmhmi hna ka si. Le hi ka chimmi hi hmailei ah zahza a si bak lai ti cu amah ka khang kho lo nain a si ding ahcun ka zumhmi a si. Ka zumhmi si. Cuacun tutan hi phawtkhiat a si lo mu, phawtkhiat a si i hlan lio dothlennak le nihin dothlennak kong cuaichun in ka van veimi kha cawnnak kan a lak ding tete kha ka van chuahpimi kha a si le a tlamtling lomi tampi um lai. Cu chungah ka van chimmi chungah khan na hmuhning na ruahning comment zong ah khan van langhter ve ding ah khan kan sawm. E cucaah cun kanmah caah kanmah pengtlang kanmah phu caah dothlennak kan tuah lo ti kha kan i fiang. Kan Kawlram pumpi a zalennak ding caah a dik a hmaanmi federal democracy kan hmuh khawhnak ding caah dothlennak a tuahmi kan si ti kha kan i fian ko si ah khan cun i lungrual lonak ding pakhat hmanh um lo. Mah vial cu seh video dang na tong ṭhan te hna lai nan dihlak cungah ka lawm.